Nilip Press Club lapen Police Department atum chelangpet pen World Environment Day ketalon pon. Vosik niphai 5 arni, lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola ahavar Police Station along Nilip Press Club lapen Police Department atum chelangsi World Environment Day ketalon pon pen thengpi aklim epon. Labangso ajaimek along OC Jagadish Deka, Nilip Press Club abidisar mate Thana President Elison Timung, NPC amepu Kolom Sing Teron, chunbang Pitor Teron anparta NPC abitung atum an chetongdunsi mesen pen World Environment Day arni kethe paman pon. Chokihola pen Amirson Terang nangkepali abirta, Malong News. Arni pen pachetongdunsi dak Nilip Press Club lapen Chokihola Police Station itum chelangpet pen thengpi arong eponlo. Lasi non apor kopusi ilitum thengpi aklim ke-e mate thengpi thengphang aphan itum akelana pon mate itum kepangjok pon akenangsot ma pulo tangte itum kadokave tame chinilo. Arnivangsi ilitum labangso pirthe along kesung. Lapusonsi tomon pen chenglok jongsi itum thengpi thengphrang panahoklo pavirlo pulo tangte itum kenangji atomon jasemet lapusonsi oxygen tame, lapusonsi oxygen level tame lasonsi nangjumbompo. Lasi laso pen ajoksi ilitum thengpi thengphrang abangke ilitum un-an ake ke-e pon kepangjok pon itum akenang do. Lapen ke ilitum pini labangso World Environment Day arni pen neli mate nelitum Nilip Press Club pen isi kadokave aphan a-message kepi kangtung abang lapuson helo. Ilitum thengpi thengphrang abangke un-an itum kepangjok pon mate itum kepithap lapen kephalangno thap lapuson abang itum keklemkledet nangji mate itum lapuson asai langno abang itum ington nangpo lalo lapen ke un-an abangke ilitum kephalangno kalisi itum ke-e ponthu, lapuson abangsi itum klem nangji. Lapen ke pini Vosik achiklo niphai 5 arnisi ilitum lapuson klemchot nangji lapu kali. Ilitum arnivang same ilitum aphan abangke World Environment Day lapuson ilitum matha pon pen thengpi thengphrang aphan kepangjok lapen thengpi thengphrang ansose ke-e ponji aphansi nelitum akemang pon do lapen kadokave aphan tame isi kachiningri mate isi a-message kepi kangtung abang lahenlo. Kardom.